Hai begulai enggau aku Mak Lala ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi ba ruai rumah panjai kitai tu kitai berandau ke pasal vlog kitai meda mega uhh pingat tuai cerita jenaka cerita antu enggau mayuh utai ke bukai. uhh Nyadi saritu ke petang iya kami bisi review pemakai ba Imperial Hotel begulai enggau aku baka sekali tu iya nya uhh admin Panggau Libau. Nyadi uhh udah kami dua tu ke begulai tadi berandau pasal pemakai nyadi diatu kitai uhh seninjik endar kitai betemu iya lalu aku ka nanya sekeda ari utai ke ka ditemu kita nama kebuah laban ku meda ba Sarawak tu kitai Iban agi bedau mayuh agi bisi YouTube ne pia nyadi aku ka meda kita ke bukai tu tadi uhh ulih ngaga YouTube tauka mayuh agi kitai tu tadi sama-sama bisi YouTube. Lalu ngerembai lalu ngeramika kitai empu youtuber di Sarawak mayuh agi youtuber di Sarawak. Mayuh bedau nyadi youtuber. Ya. Jadi awak ke kita nemu uhh Panggau Libau tu siti uhh channel YouTube ti dipeda mujur okay mayuh subscriber nyadi nya kebuah aku nanya iya awak ke kita pegila lusa ke meda tu kita ke bedau bisi YouTube bisi motivasi ka ngaga. Nya kebuah aku tertarik interview begulai enggau iya. Okey, tanya keterubah, kemaya channel tu digaga? Okey, terima kasih cikgu. Channel Panggau Libau tu ke amai-amai dipun ke aku sebenar iya nya bulan dua taun 2019. 2019 lebih kurang sama. Semina dulu agi dek ari nya ari channel PBP. Tapi sama taun tu enda. Sama taun. Sama sama rambau kardok Ngedik bulan dua. Ah bulan dua. Nyadi enggau aku ke bejalai na bulan semilan. 2019. Hmm ya laban aku bisi berapa iti channel sebab nentu ka nyadi ku. Bulan semilan baru ka nyadi. Oh okey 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 okey. Ya ya aku. Jadi Tapi masa nya bedau aktif nana. Bedau bedau. Jadi dulu berapa bulan lah laban aku bisi channel ke lama. Channel lama nya uji ka dadu ka aku sebab lalu enda nyadi. Okey, nyadi uhh kitai meda uhh bedau lama iya udah uhh nama nya ngaga YouTube. Berapa pemayuh subscriber ari taun 2019 sampai 2001, 19, 20, 21 bedau bulih tiga taun, dua taun lebih. Berapa pemayuh dah tu? Oh, okey. Puji Tuhan sambutan iya boleh tahan manah. Diatu subscriber YouTube channel Panggau Libau udah manggai ngagai 70,000 subscriber. 70,000. Terima kasih ngagai semua kita ke subscribe support channel Panggau Libau. Okey, taun tu Panggau Libau nugget enti ulih, kena deh utai enda ulih, semua mesti ulih. Datai ngagai 100,000 subscriber. Okey mina Panggau Libau ja. PBP mega, lagu rohani mega enggau rumah ruai rumah panjai kitai. Ruai rumah panjai kitai. Mesti datai 100,000 subscribe. Ya. Kenya. Orang nya utai teka tanya aku ngagai iya, pemayuh-mayuh uhh nuan empu video, lebih kurang berapa mayuh video nuan diatu? 300 lebih, 400 dah. 400 lebih video, 400 lebih video, lebih kurang sama jangka aku. Channel YP nyuka 1000. 900 lebih channel YP. Nya lagu nya. Lagu. Oh, lagu. Uh, nyadi ruai rumah panjai jangka aku lebih kurang kenya. Laban aku diatu kadang sehari sampai dua kali ya. Oh. Um, pemayuh konten ke digaga nuan awak ke kita nemu nanti kita ngaga konten nama ti ka digaga kita nitih ke minat nitih ke kita empu penemu. Ya. Okey maka ngenuan nama konten ke bisi lalu nama iya ke cukup mayuh di peda orang di view orang. Okey konten ke mayuh dikerindu ke orang sigi nadai te bukai. Satu cerita antu. Cerita antu. Kedua tadi adat kitai Iban. Adat kitai Iban. Ketiga tadi pasal jayau, pasal sakang, pasal baka ni cara ngintu rumah masuk burung. Aku mesti masuk ba channel aku. Utai mistik. Ah mistik nya. Dah nya baka ni cara ngintu tu ngintu nya dah nya pasal taring babi lah pengaruh tu semua nya memang mayuh dipeda orang sini. Ya ya. Laban nembiak baru nak nemu utai nya. Ya. Kenya. Ya. So secara enda sengaja apabila aku bekunsi utai nya orang akan nemu. Manah. Nya tiba-tiba iya akan view iya akan niki. Niki. Berapa view pemadu mayuh lalu nama iya empu konten nya ingat no? 200 lebih pasal jerita baya ke makai orang ke ba sungai Kuching nya ba Semarahan nya. Ba Semarahan. Nya siti kedua agi 100 lebih 100 lebih rasa ku. Nya pasal pendam minggu ke ba Bintulu nya. Nya 100 lebih mayuh lah. Mayuh ah. Mayuh. Enda ingat ku agi. Okey nya view pengudah mayuh tang jangka aku uhh view nya tadi ulih mayuh agi enti kitai sama-sama bisi kati ku orang Bisi trend ti bisi handphone tu bisi YouTube. Bisi trend sama-sama bisi ngaga YouTube. Nyangka aku utai nya lebih mayuh agi baka enggau orang Indonesia ditu. Baka nyadi sama support, sama support. Nyadi enti kita meda iya empu content tu aku meda sigi manah tang pemanah iya tadi enda sebanding enggau pemayuh iya empu view. Nama kebuah enti aku meda ngurai indon dia dah minta ampun lah aku nyebut enggau kitai tu aku banding dah. Indon tu kadang makai mega tu aja bejalai bejalai ratus-ratus sampai juta. Betul. Nama kebuah content nya enda manah. Endang tu ukai ke manah endar meh ko deh. Tang sida iya empu support meh orang ke view nya mayuh, orang ke bisi youtube mayuh. Entang enti aku meda ngiya, ukai nyebut ngiya enggau aku pun sama. Content nya manah tang view iya baka nya aja. Nama kebuah laban kitai bedau bisi mayuh account youtube banding enggau facebook bedau mayuh aaa nyadi youtuber. Nyadi nya kebuah aku tu tadi emm interview randau iya awak kita di luar dia sama-sama ngaga youtube channel youtube. Ke diri empu. Okey. Aaa tu utai ka tanya aku ke dudi hari ila aaa sema jaku aaa content ke daripada nuan tadi baka cerita antu, cerita aaa mistik, cerita pasal adat asal kitai Iban. Nama utai ke ka digaga nuan ti ulih aaa mayuh view tang utai nya bedau asai asai ti nuan ka digaga nuan tang utai nya agi bedau ulih digaga ketegal penanggul tu, penanggul tu, penanggul tu. Okey. Dudi hari ila lah. Dalam planning baka tu. Nyadi aku bisi siku aki. Aku rasa subscriber channel Pengelibau ngelala aki nya ke selalu post ku ba youtube ku nya aki ngaban nya. Pia nang sigi beliau besai. Okey nyadi apabila aku udah abih abih belajar abih ila then masa nya ila baru aku berani ngambi video live baka ni ngintu tu baka ni ngintu nya baka ni Ngutai ke tu pening ngutai ke nya. Penemu lah penemu pas ari iya. Ya baka contoh contoh andai kata contoh kitai nguji utai tu then kitai ngerakah baka ngewindon. Ya ya. Baka paranormal nya ya ya. Baka nya. Ya ya ya. Ba masa tu agi bedau. Ya ya okey. Utai tu enda tanya aku ngagai iya tadi tang tu tu ke tanya spontan. Ni nemu angka ulih nyadi motivasi ngagai kita kini utai tanya ku keludi tu. Aku enda madah iya tadi. Okey. Kebuah nuan ngaga YouTube tu kesatu tegal nuan minat betul? Betul. Okey, bisi kebuah bukai. Nama kebuah nuan ngaga YouTube tu? Ya, satu memang aku minat minat YouTube. Laban enti maya rebak kitai suba kan cikgu, hmm. tahun 2029 nya. Aku rasa bedau mayuh amat YouTuber masa nya nah. Ya, ya betul. betul. Satu aku minat, kedua tadi aku memang mayuh nemu pasal adat lama tu. Hmm. Yang ketiga tadi baka tu. Aku mayuh nemu adat lama tu tadi cerita-cerita tapi ku enda nemu dini ku ka bekunsi. Hmm ya. Reti tadi enti aku aja nemu rugi aku lagi enda bekunsi Ya. enggau orang bukai nah. Ya. So why not apa kata aku ngaga video Ah. aku post ba YouTube Hmm. awak ke orang meda Ya. and orang ulih sama-sama belajar. Ya. Kenya. Satu minat, kedua tegal penemu rindu hobi. Ya. Okey hobi lah, hobi enggau penemu nya tadi. Ketiga, Secret. Enda da padah ke nya ke enti ko. Okey. Okey baka tu ko madah. Cikgu dah nemu dah. Ketu sebenar ya. Aku tu suba kala ka enggau orang pekit keling. Ah, okey. Tetapi laban pekit keling tu dik iya memerlukan dik mesti pandai kuntau ngajat adat Iban baka beraban baka anu nya kan. Okey okey. Sebedau enggau nya suba aku memang belajar mama mama mai. Udah cukup asai aku baru ku ka enggau. Kali apabila ku ka enggau then aku betul lah. Ya. Laban aku pandai. Laban aku nak cukup tinggi. Aku nemu cerita ya. Ya bisa padah ke aku. Ya sebenarnya kisah sebab. So macam motivasi. Oh. So alang-alang aku rugi ke aku dah belajar semuanya enda danjung ku nak pakai nya. Laban ti baka kita ti keling tu kan rugi orang tu cikgu. Ya ya. Cat kuntau kenya deh. So Apabila dah tulak tadi, kecewa meh aku tu tadi. Then, kekecewaan ku nya tadi, semangat sebagai aku ka bekongsi enggau bala mayuh ari YouTube. Kenya. Simpul ngena jaku ke pandak, tegal iya ringat. Tapi ringat secara mana? Ringat cara positif. Ya betul. Ah. So, terjadilah tadi channel motivasi, motivasi. Suba aku nak aku suba aku hampir ka meri channel tu nama Batu Ilau. Ya. Batu Ilau. Tapi alah lah uji Panggau Libau dulu lah pati ku nya enti iya mak mujur lah. Terus ngan Panggau Libau makanya terjadilah Panggau Libau TV nya tadi. Okey okey. Kenya. Siti tak. Di IC dalam tu. Bisi ti resia enda dipadah ke ngagai aku. Kira ngasi empu meda aku enda nanya iya. Um. Nama tu ka padah ke nuan utai bukai. Okey ku pasal pasal nama tu. Okey okey okey. Awak ke kita bisi motivasi mimit lah. Mm. Uh, nak ngacau. aku nada madah ke aku semina ka ngasuh yang empu madah tang yang nak madah jadi aku nanya ya ba kita lah. Oh. Uh, siti kebuah kita itu tadi satu yang madah ketiga minat, kedua tiga penemu, ketiga ketiga motivasi, hmm. keempat ke tadi tentu kita ka ngereja pengawa tu ketiga ka boleh income betul. Ah, betul tak? Aku memang ngai nyebut nya tadi ah. sebenarnya. tapi tapi amai lagi kita ke medak tu. Ya ya. Nah, YouTube tu betul-betul yang pun penghasilannya cikgu tetap. Ya ya. Tetap. Nanti bakal ya contoh seringgit 50 sen. YouTube akan main sampai seringgit 50 sen tanpa tolak bakal Ya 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 ya. So hmm. dalam masa dia menghasilkan video dalam masanya dia menghasilkan duit. Duit kena kita pendapatan kita, income kita, sa income kita, uh, uh, jadi uh, nak ke dia tu uh, ulih nama dah berapa kini agak-agak anggarannya lah. Anggaran untuk situ channel. Pengelibang. Hmm. Kurang lebih berapa ya kini awak ke sida buat luar ada nemu kini. Tikut jemput ke mak sumbung. Nak sumbung nak ngacau. Berapa sebut uh, baru sebut eh, baru narah nama. Kira-kira lima ke atas ni. Uh, lima berapa? Cukup dah nada. Uh. Okey, jadi aku terus terang madah, bisi bala kitai tu tadi uh, namanya ngereja pengawa tu uh, ketegal minat tang iya ba aku uh, laban umur ti udah bisi namanya bisi namanya bisi bini anak nya. Tegal bisi bini anak uh, utai tu tadi ngai nyadi dikerja kitai pi aja ya. Betul. Laban utai tu tadi mayuh amat masa dibuai kitai ngereja pengawa tu. Satu kedua kitai bebeli ke barang. Kedua ketiga kadang kitai ngereja pengawa tu ka syuting pan beguna duit. Betul. Kadang uh, bisi orang ke nemu tadi uh, baka aku enggau iya, aku interview ni bah beri ku duit lah beri ku makai iya. Hmm. Tang bisi orang kadang mesti beri kita token mimit, okey. Hmm. Nyadi utai maka nya tadi uh, beguna ke duit ari ari kita nya kebuah aku tadi ngereja pengawa tu nentuka ngereja iya enggau mayuh modal. Laban kadang income YouTube tu enda betai enda besai. Hmm. Ambil ke contoh ngati baka lagu aku banding ba lagu lah. Uh, 1 juta view is RM1,000 RM1,000 lebih. Okey. Okey, jadi uh, baka aku pan bisi baka YouTube mengaya pan sama. Jadi utai nya tadi uh, nak aku bayar nadai munyi ku iya uh, bisi ya nang teng nang sigi bisi. Tang utai nya tadi, utai nya tadi mesti namanya satu dek konsisten dek ka ngeluar ke YouTube lah. Hmm. Uh, jadi anak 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 ngetu, anak ngetu. Ya. Konsisten. Nanti dalam seminggu dia ngeluar tujuh konsisten tujuh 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 okey. Hmm. Jadi uh, aku cukup betul lah berbanding orang bukai laban uh, antara mayuh YouTuber aku baru mayuh sponsor. Nah ya. Jadi okay. Utanya tadi uh, kira lempung mimian lah laban munyi ke wadah tadi income na sige bisi tang ya nak nak besai lah lah. Hmm. Tang bisi nak ngasuh kita tu tadi rugi. Kena mulai ke pengelala. Ya bisi kena mulai ke pengelala. Pia mega uh, kaban aku Cikgu Richard Tias, okey Ya. jadi ia selalu berkongsi dengan aku. Ya kena anak madah kurang cikgu malu. ya. Nak mayuh orang YouTuber atau kak madah yang pun income maka ya tadi maka aku pan kena. Kekuatannya aku semina mendak reaksi ya tadi mau belalai. aku pan kena. Nanti orang nanya ke berapa income aku aku pan maka ya agak nanti kak madah. Okey pihak mega cikgu Richard Tias, okey. Uh, kaban Bos punya Sarawak ditu kita tiga Richard Tias saja ke maksud pasal-pasal cerita kenya nah. Ah uh, dia tu nya mayuh ah. Uh, bisi sida buka maka aku nya ingat nama nya sida ya baka Bungai Nuing bisi oh. maka Kason uh, Squad Horror bisi oh, nice. mayuh uh, okay, pasal lagu tu tadi ngayo nyadi pasuk kita nyadi sebut YouTuber maka ngku channel PBB dah laban lagu tu maka kategori syarikat rakaman Ya. uh, jadi inyak mayuh maka sida LOS sida uh, SCS sida KMP sida uh, CMP Hmm. uh, masuk ngakumpul ya uh, ngajadi depan yang ke Bukan dikategorikan YouTuber. Ah, yang Ya, banyak lain adalah syarikat rakaman. Ah, uh, banyak syarikat rakaman Ya, ya. YouTuber tu ya baka di bercerita, di berjalai, di Ah, makai ngagak cerita ya Ngagak YouTuber, vlog. Ah, ngagak vlog. Baka enggau sapa nya uhh Wandi Ali aku meda iya champur ke iya lagu dia lakonan pen dia. Okey nyadi bisi ga orang champur tang aku uhh baka sida iya enda okey. Uhh taja meka nya aku madah ka kita uhh enti iya kita tu tadi uhh nama nya uhh ngepun ka baru ngepun ka semina bemodal ka telefon baka tu aja. Enggau aku tu ngambi gambar tu ngena telefon aja. Orang nya edit ngena telefon utai nya chukup uhh Chukup muntang chukup chukup muntang ke rumpas rumpas dikereja jaku kitai. Nyadi anang enggai laban tu tau tadi tau meri ka kitai income pendapatan. Nya selalu ku seleka enda ku uhh ngerikod tu meka tu berandau meh tuan iya. Ya betul. Uhh pasal nyumai enda aku ngerikod tu nyumai meh bini tu aja nya. Betul. Eh ke bujang indai iya ke nyumai ne pia. Betul. Uhh pia mega nganti dipulai ke rumah panjai. Tentu deka nyala. Kelimpah dek nyala bulih ikan. Ambi gambar enggau aku mengkinya eh. Ngaga video. Ngaga video. Maka indai aku ke bejual kuchai deh. Ya asik ku meda nya. Indai aku bejual kuchai, bejual kuchai. Ambi aku mengkinya gambar bisi lah nya shaking shaking mimit di edit aku. Diatu bulih 39 ribu. Nya. Reti nya duit ari 39 ribu nya tadi eh duit ari view 39 ribu nya tadi ulih Meri income 39 ribu lebih kurang 100 lebih 100 ringgit ya. Lebih. Ah lebih 100 ringgit. Mana? Nya. Eh? Hari dek hari dek ke duduk canguk canguk hangap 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 meda indai kita bejual. Ambil gambar ya ni pia. Ambil video. Ambil video ya. Jadi sema indai ku ke kebun kami dua indai ku mansai ngiga tekuyung dah ambil ku aja. Nya siti motivasi ngagai kita awak kita sama-sama ngaga. YouTube. Nyadi kelimpah ari nya kitai mega nyadika pengingat ke tu. Aku bisi interview apai enggau indai aku nyu lebih ku tu tadi. Kena nambah nya tadi deh. Kunsi enggau bala. Aku bisi ngambi video apai enggau indai aku seduai iya beranyam seduai iya becherita cherita iya bejalai ke Brunei. Utai nya nyadi pengingat kitai dili ila. Enda pia ke deh? Ukai kitai ti nya ngajar kerangkang macam mata. Kitai sigi ka meda umur sida apai nya. Tang pagi lusa enda iya kitai ga nadai enda pia. Utai nya bisi dipeda kitai. Empai lama dah aku maya bejual kuchai nya eh 9000 nya. Bisi siko indu ke enggau bejaku ina tuai nya umur 80 alu mati. Enda datai sebulan udah nya. Mati. Alu mati tu dah. Mati minggu siti nya kemari. Neh. Udah ngambi video aku ngambi alu mati udah nya. Tapi bisi dalam video nya. Bisi dalam video nya. Orang nya tadi indai lalu bejaku, jaku nya tadi record ngena telefon beri ku gambar. Video nya pan bulih 7.9 ribu. Tujuh nya ko 8 ribu nah. 8 ribu bisi nya. Duit nya tadi. Ah, nyadi kelimpah nya utai nya tadi nyadi ke kenang ke pengingat kitai dudi hari ila. Nyadi motivasi ari kami dua sama-sama kitai ngaga YouTube au ke rami agi ne pia, rami agi. Sama-sama minat nyadi YouTuber. Ya. So enti baka indu, indu lah paling senang cikgu. Ha. Masuk tadi make up ulih nyadi video. Ya. Berapi ulih nyadi video. Ya. Baka nya makai ulih nyadi video. Ya. Bisi siku indu. Siapa nama Sofia Sarawak nah ingat ko. Ah, Dia ke nyumai ya. Sofia Sarawak nemu punya. Ah, ya mega bisi follow aku. Cina Inu Iban nya. Ya, in, ah, Cina Inu Iban ya. Ah, Cina Iban. Nama apa nama Cina Cina Inu Iban? Cina Inu Iban. Okey, Sofia Sarawak nama ya Sofia Sarawak. Enti suba laban selalu komen ba video ku kan. Ah. Cina Inu Iban. Oh, ya, ya. Dia tu kan tukar Sofia Ah, Sarawak nya. Jadi iya pan mayuh mayuh review pergi ke market kemudian ya. Oh, lagi lama bisi meno kami kin. Ya, ya, ya. Kan simple. Nadai mayuh, nadai mayuh rindu nyadi YouTuber ne ka. Betul. Oh, bisi siku da Shelly Ngonomi. Shelly Ngonomi. Ah, nyadi sapa agi ah? Eh kinu nadai mayuh. Nyadi eh Ketemu ku Shelly Ngonomi. Ah, kindo ya ya. Sofia Sarawak dan nya bisi siku lagi eh, kaban ku cigu Indo Indo. ba Bintulu Hazi Cek namanya. Oh, Aziz Aziz ya, Aziz Cek ah, ya ya. Eh nyumai ke? Nyumai. Nyumai. Ah, kaban dia nya. Oh. Aku Bener ku ngajar keni cara monetas sebab. Ah ya ya Aziz. Ya ya. Cek. Bisi kada sibu, bisi ge indo sapa nama ya eh eh na ingat ke nama sapa ya. Suzy, Suzy ya. Ya, Suzy, Suzy, Okay. Suzy. Ah, okey. Ah, jadi ah, motivasi ari kami dua aram kita sama-sama. Anak bingking, anak ngacar pangan diri, anak bejait pangan diri Ya, ngena betul. YouTube. Bisa sita channel aku ngai nyebut ah, nyu bejait bala YouTuber. Jauh ka begulai semek enggau kitai berandau baka tu dah. Okey. Ah, nya bejait sida Adri, bejait sida Maxwell, bejait sida uh, Priscilla, nemu ni Presley? Oh, nemu ku. Priscilla bejait aku akai. Aku satu nemu nya. Ya, bisa dia keluar ke eh Keson John, mayuh ada serang. Hmm. Sida Keson semua mayuh youtuber-youtuber Biasanya orang orang ke nya fake account nya. Sigi fake. Ya. Ah nyadi iya tu mayuh ngambi konten lagu aku. Pabila aku ngerara iya ringat. Ah nyadi utai nya enda manah chukup-chukup enda manah. Okay. Nyadi nadai pulih penguntung ngasuh kitai pecah belah pambar enda manah peda orang deh. Ah nyadi nama utai ke patut digaga kitai, kitai sama besukung betulung sama-sama. Ngemaju ke kitai empu konten enda nemu nanya ne pia belajar belajar tanya aja baka tu tadi iya interview tama dalam iya aku interview masuk dalam aku sama sama betulung sama sama betulung support pangan diri dalam masa yang sama sama ngangkat ke channel pangan diri ya au nyadi aku terus terang madah lah bisi maya iya tinggi tinggi ke aku empu aku empu ukai siti aja lah ari berapa iti ti nya nya. Ari lagu bisi beribu lah terus terang ke madah. Betul betul. Kadang 2000 eh, sehari tu 21 hari bulan lah. Ya. Nemu nak? Ya ya, keluar eh 21 hari bulan dia empu nama? Gaji keluar. Gaji dari Google. Selalunya 21, 22, 23 yang masuk, 24. Bulannya kemarin 21 udah masuk ah. Ah, okey ya. Si. Tindak tindak 21 22 confirm masuk. Ya ya. Nya lah tadi YouTube tu iya akan maya di setiap 21 hari bulan ataupun 22 paling lambat 23. Ya ya betul betul betul. Nadai tangguh tangguh. Ah jadi bisi lah aku je selalu serka maya PKP tu ari lagu ari nama nya ari eh channel TV ari nama nya rumah panjai ari siti da channel ku nya lagu lagu rohani PBP bisi lah. Aku terus terang mandang sigi bisi beribu lah laban nya mayuh aku deh. Jadi uhh ngagai kita di luar din uhh nguji lah uhh nguji. Aku ngasai uhh ketegal YouTube tu ukai ga aku jaku tinggi ne enda tang aku nyebut tu ketegal ka meri motivasi ngagai kita sama-sama ngaga. Ukai aku nyebut oh jaku beribu-ribu ngera gaji beribu nadai madah ukai meh nya. Minta ampun ah ne pia. Bukti Bukti utai tu enda sigi ami bisi. Nya kebuah iya tadi ka enggai nyebut malu-malu enggai munyi ku iya nganti ku nyebut enggai ku meri jaku tinggi gaji kami berapa belas ribu enggai ku ari nyebut mung nya ne pia. Tang kami tu tadi enggai enda madah te awak ke nyadi motivasi laban mayuh orang di luar dia enda nemu pengawa tu ulih ngenataika duit ukai semina main-main ne pia. Nyadi suba kitai meda aaa nyau sekali jaku seleka ku minta ampun ambi deh telefon deh. Duduk maka nya bayam-bayam telefon nganti di rumah panjai. Ku meh main game. Ya. Okay? Tang aku enda. Aku duduk di rumah panjai siang aku main gambar, malam aku edit, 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 edit. Aku enda nemu main game. Bukan nemu main, sigi ngan lebak aku main game. Mayuh orang saru nganti aku duduk ruai duduk ruang aku punya aduh. Aku edit video. Meda singit nah. Ah, aku edit video. Ah, diatu pan dalam telefon aku tu mayuh video bedau diedit aku. Artinya tadi uhh pengawa tu uhh ulih rumpas dikereja deh nibuh ngena komputer ngena telefon uhh nyadi orang nya upload deh upload deh upload deh enda reti jaku tadi ukai tai ke Tusah. Pedis enda dikereja. Janji kita tu open ka begulai orang tuai orang bukai betanya interview sida iya ne pia. Okey nyadi nya aja randau ari kami dua pasal YouTube. Okey jaku ke penudi bisi. Ari admin Panggau Lebar Bujang Pegari. Jaku bukai. Ngagai kita ke penudi. Ngagai kita ke minat deka nyadi YouTuber uhh tergantung agi nama teka gaga kita. Belagu ulih, makai ulih, make up ulih, semua ulih gaga magang. Anang jadikan alasan oh aku enda ulih meli kamera Canon, enda ulih kena ngerakam. No, diatu telefon ulih. Rakam post ulih keja. So semangatkan kita tadi enti kita minat ba bahagian ngaga video baka nya YouTube tu adalah satu platform paling manah paling cun ti bagi aku diatu seh paling cun tu cepat and then andai kata baka kita tadi iya ke enda nemu edit lain nyadi youtuber kita ke nyadi pemeda atau peninga setia kami support meh kami cara manah subscribe share link ngagai orang bukai ke nya. Support nya tadi akan ngekalkan kami semampai aktif-aktif belama. Ya, betul. Ha. Siap okey? Nada ya? Cukup cukup. Okey, ke penudi jaku kami dua juga sama betul lah Tom ya. Ton ton vokal. Ya amai na cikgu. Ah, mayuh orang ngumbai uh, enti iya bejaku kumbai orang aku. Laban nyu selalu aku seleka laban aku dulu deh kelala orang. Ya. Uh, kelala orang ba vokal, kelala orang maya aku belakon, lakonan kami sedahili bisi aku. Ya. Sekali maya iya bejaku selalu amat orang saru nama nya Malala Malala taja iya regah regah bejaku agi deh kumbai orang Malala kasih udah. Aku juna liat ke dek. Balas ku. Madi tuai ku nya. Kenya enda ku nyaut cikgu. Udah malas ku ka tanya agi. Okey nya aja ari kami dua nyadi sehari tu uhh selamat uhh bepuasa ngagai kita puasa selamat hari raya lalu selamat hari gawai ti ke datai taja pa kitai enda entu ulih ngerami gawai ketegal penyakit ti balat nyerekai ba menua kitai diatu. Covid 19 tu covid Besampi 19. kita sama nyaga pengerai diri empu ba menua dia menua kami Miri balat amai menua kita pun baka nya. Ya. Nyaga pengerai diri empu. Ya. Selamat Hari Raya, Selamat Hari Gawai, ari channel Panggau Libau TV. Pia mega ari Ruai Rumah Panjai Kitai channel PPP enggau Lagu Rohani PPP. Terima kasih. Sigat semat selalu. Bye bye.